dia, pessoal, como é que está todo mundo? Gente, trago boas notícias. Fui nomeada aos Cabo Verde Music Awards em quatro categorias: Melhor Intérprete Feminina, Melhor Colaboração, Melhor Afrobeat House Pop, Música Popular do Ano, Malibu, gente. Estou muito feliz. E claro, te chamo super feliz porque é reconhecimento do meu trabalho, gente, do meu esforço, da minha dedicação. E, me te lembrar, logo no início, quando comecei a fazer música, ele tomou um tempo que me verá me dizer, não, ele te bem dá certo, ele te bem dá certo, me te bem investir nas músicas, me te bem atrás. E foi o que que me fez e hoje não tem resultados aqui. E que os resultados já bem muito mais na frente, gente. Desde que os outros receber tão direito para mim, já era uma vitória. Então, obrigada por tudo quem colaborar nessa faixa. A condizer, obrigada por boa energia, por boa entrega nas músicas. Obrigada, DJ Show! Gabriel, thank you so much. Obrigada por tudo. Rony Fuego, obrigada. Altea, obrigada. O Patrick da Claquete, obrigada. Nuno Sérgio, obrigada. É tanta gente que me tem que, que me tem que agradecer, gente, porque realmente sem os outros não era possível. Malibu, neste é um momento que me senti necessidade de trazer algo positivo para meus fãs e para tudo quem que te ganha trabalho de gostar de mim. Então, é, como é que me pode dizer? Minha maior gratidão, minha maior alegria e foi a forma que ele foi recebido até hoje. Até hoje, que me te passar na rua, tem gente que já nem chama meu nome, gente. Acho que chama Malibu. Porque eu tenho todo o impacto que Malibu tem tido. E acho que um obrigado não é suficiente porque a gente tem que sempre agradecer, sempre agradecer. E sendo um artista independente, porque já me tem alguns anos como um artista independente na música, por escolha minha, mas é uma escolha que você me aprender de eu e a dar também valor ao que que me te fez a todo o meu esforço e dedicação. Por isso, para todo artista independente out there, estamos juntos.